Błeży stópka. Dłydzi lata Kaszebi cerpiele krzyżacką niełela. Wiele razy próbowali zdrzucać tą ciążlewi jaźmę. Jedna z polskich krzyżackich pobitwów odbyła się pod Siecenem, pod Ziernowca. Było to za króla Kazimierza Jagiellończyka, syna wielkiego dobitnika krzyżaków pod Grunwalda, Władysława Jagiełę. Zykłenowi przestojało wiele dzerścich rycerzów z całej Europy. Przyjechali, budele wiara krzyżakom, że bandą biutkować spłyganoma i bronić chrześcijańskiego zykłenu. Polskiego wojska było mniej jak krzyżackiego. Wspólnego ległe chewetni Kaszebi. Znale te strony jak swoją ciesień. Wiedzę legze są bagna, znale kłyźdą stegna, kłyźdy rówk i stróżka. Umysleł to wezweskać przednik Polechów, Piotr Dunin. Chcą tak pocierować swoima, żeby całści kłęści krzyżacci nalazły są na zdrojach. To nie było tak einfach. Biutka derowaju cały dzień. Kłedobacji było coraz blezi lepiej wyszkolonych krzyżaków, jakich tyś było wiele więcej. Jaśkul wieczora udało się wychleć zykłennych rycerzów na Mociawę. To był rozsadzający sztarg biotci. Przedsimunych w bagnach procemników bezletosce dobiele Płelesie i Kaszebi. Młec zykłenu chudkłetaja. Kłe to jest nie był kuń zbiutkływani. Chłeco nic ju nie mogło odebrać z dobacji Duninowi. Wiele krzyżaków uciekło z bagnów i rozbiegło się po ukwelim. Zatima głęnile nasi łejzie. Jednym z uciekłych był stolemny i młecny rycerz. Rysiele za nim dwaj groniasti bracynowie Kaszebi. Jak lepeźna łedeśle od placa biutci, ten niespodzajno na nich sadzył. Choć było ich dwóch, nie mogli mu dać radę. Biutka była wyrównony. Widzec rycerz od malinci był szkłelony w wojnowym kunszce. Bracynowie, ty szwest chłopi, wecynele topórem a bez ustanku. Procemnik dwoił so i troju, odbił uderzenia, odpichł topórę i coś terk na nich nacyrył. Przechydały minutę i głedzne, a biutka sa nie kończa. W siatce troje miele coraz więcej renów i młeckłe szła z nich krew. Coraz płymali robile barnią. Ranca im mglałe, nodzi są udzinęłe, młek i krew lecałe w łecie. Błodej by tam pydle. Żeby nie dzewłes nie stesjata. Narys, co zaswiecał okól nich. Na to łeni san strzimele. Na wieldzim kamie łyzdrzele z nuną płystaceja. To była ich umarłonenka. Jak krzyżok zjął hełm, zdzewłewuny w łejezie, przezdrzele sonase i tej łedem kłysa i małecie. A w pamiące łożyły wspominci, że to był ich brat, co go w młodych latach belełeddele na służba krzyżaków. Tigłe później wewiozle w cezji stronę i uciele w najbelniejszych rycerskich szkołach na najlepszych europejskich dworach. Jaś sprowadzele nazdy do Polści i kyzele biutkływać z nasieńcoma, a na łestatku zrodzony ma bracynoma. Tace chłest był przerwył mocny głos nęci. Dość tegłe! Serce mi pąko, jakie widzę, że moi synowie biutkują na umiercy i rzeci. Sygnieju krwie. Moje smedze z przemłegle krzyżaków i na kaszepską zemia nazet idze Płelsky. Tere, moje dzieci, może ta znył mieszkać razem. Przemów tam je tu zarę, że wa w jedno bądze ta pomygac jeden drydzim i so przestojewac. Bracynowie ze łzama w łeciach przerzekle. Kło jakby czedes jeden z waju stanął procem dradzigłe, przyńdze ta przed ten kam i so zgłedzy ta. Jutu stawiałetce sk moi stopę, żeby wama przebyciwał, czas cedowny go odnalezeni i urytani łed brato zabijny smierce. Płeprawdze, jak z dzina widno płestacejo, na kamie łesty łedce ski stopę i je tam do dnia. A bracynowie nigdy już nie pośtridowele. Ale i tak często zachłydele na ten plac. Łed te ciasy, do błezi stópci, cygnie tyś płeśwa growunu krewnota, żeby tam zakończyć swoje sztrydę.